लामसोगो joto kok bro explain video YouTube channel nai tongnai joto hasteni rungsrung tongnai lokurong no norong ni bagai video kaisa tubi phaika tini 12 final tei মাধ্যমিক আমজকমংনি বথাই এবা kai result rijaknai o result no bahaike nainai abono norong no tini phunuknai tei norok baksa naina rungna hingke tei baksa naina rok rungya rok tongo hingke oboni bagui chong kaisa video tubui phaika norokmo video no puilani chong paitak jora naidi chajakhe like share comment khlai di norong ni friends rong no share khlai di video no hamba Google thamoni pore TBS in search khlainai search khlaimani pore tola scroll down khainai TBS result 2025 nong no bima khana a jaga click khainai click khaimani pore higher secondary examination result 2025 nai norok nugui no mankhana screen no a jaga hingke class 12 ni result dijangnai madhyamik information result 2025 a jaga hingke class 10 rok ni result rijaknai website kaisa tei hingke belai no jwngjal nukjago thangnai boksorogo result naimaya wngui tongo aboni bagui tola o takisa scroll khainai TBS result 2025 TBS 12 result Tripura board nog nugma khana a jaga o click khainai click khaimani pore TBS Tripura board result 2025 result on April 13 2025 and 12:30 PM norok nongni amjokmungni wngkhari bwthai nai mannai video no sajak like share subscribe comment khaina tapungri hambai tabung bagai video asukno।